Bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ ceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Pāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirānahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ mānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, Yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, lokapattanā nātha-dhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbe māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Ca hitassa me, saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ Sambuddhassatejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Akkhadimittā, indadimittā, devadimittā, brahmadimittā, yamarājadimittā, vessuvaṇṇo dimittā, catulokapālā ca dimittā, rājāno dimittā, āsurakkhaṇādimittā, mittaradimittā, nakkhattaradimittā, sussarājadimittā, kāmabhojakadimittā, cumbodimittā, sabbaññutaññādimittā, mittā, mahāānandadimittā, mahākassapadimittā, moggallānadimittā, mahāsāriputtaradimittā, gottaradimittā, rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā nāgakokkorāhivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahisayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Sagge ล่ะ Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato tassa buddhassa bhagavato. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsa taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño puggalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varapadumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tato asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā dāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno 28 saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokavibhūsitā. Ete dasabalā buddhā puggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ, pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Te ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. 28 me so na gacchati. 28 buddhaparittaṃ. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, ca yaṃ pāpesi khemaṃ janataṃ vinayaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharaṃ sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammavaraṃ upasantadāhaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, cako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ, jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, pañcasataṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārā hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vitejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane abhikkantayā ratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā kevalakappaṃ jetavanaṃ upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā gāthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca Subhāsitā ca yā vācā hitaṃ maṅgalamuttamaṃ, mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā hitaṃ maṅgalamuttamaṃ, dānañca dhammacariyāñca ñātakā anavajjāni kammāni hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Kālena dhammassavanaṃ hitaṃ maṅgalamuttamaṃ, khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Ariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ hitaṃ maṅgalamuttamaṃ. Katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalaṃ. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā sati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā mahāphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino paṭipadā, taṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vuṭṭhāvasā, sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā ca yaṃ mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye sambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma tena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ karaṇīyametaṃ suttanti. Loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyaṃ. Saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā katikkamma saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā Na me samo natthi samissa ca pāramīti virūpakkhe me mettaṃ mettaṃ erāpaṭhe me chabyāputte me mettaṃ mettaṃ kaṇhakutthake me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mamaṃ āpādako hesi catuppado hesi mama hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā kamanto bhūtāni suhā. Namo bhagavato namo sattannaṃ sammā nikandaparittaṃ vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtā ussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa pamodassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā bhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti sampannaṃ mahantā vītasāradā vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Tiyātohaṃ bhagini ariyajātiyā jāto nābhijānāmi petā hontu sotthī. Khabhajabhujagaṃ satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhikkantā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā pahīnā te ca ābādhā. Tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ hotu te jayasvā. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇā nubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālā dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitā samādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammā aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇā ñāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇā sokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ jīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā gaṇhantu jiyāsanaṃ gatā buddhā naṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā Sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Mahesi cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā nalāṭe tilakā mama sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā. Etesīti mahātherā jitavanto sannidharatanā purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, yantu anantajinatejasā vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ purisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghā jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito jinapañjareti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ sehaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpaddavā sabbe vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, uṇhāyaṃ sakuṇāyaṃ sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattānantarāyā devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto tathāsevānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Indā jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isi jātā mahāisi jātā munī jātā mahāpurisā jātā cakkavatti jātā mahācakkavatti jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ adhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu. Āya namo buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa seyyathīdaṃ kuru svāhāya. Hiriottappasampannasukadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā vañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni. Sikhī saccena me samo natthi esa me saccapāramīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā sukho khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyataparamā lābhā Yanti nibbānaparamaṃ sukhaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ tantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca sabbaso. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena tu te. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.